Litur. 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 Höfrungur. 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 Tönn. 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 Ódýr. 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 Grípa. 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 Fluga. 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 Två. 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 Sonur. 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 Strokleður. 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 Vilt. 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 Litur. Litur. Höfrungur. Höfrungur. Tönn. Tönn. Ódýr. Ódýr. Grípa. Grípa. Fluga. Fluga. Två. Två. Sonur. Sonur. Strokleður. Strokleður. Vilt. Vilt. Samloka. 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 Þurrt. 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 Hattur. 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 Fylgja. Fylgja. Fylgja.
Fylgja. Hvar. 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 Ríkur. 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 Þumalfingur. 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 Pennaveski. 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 Fullur. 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 Byrja. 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 Samloka. Samloka. Þurrt. Þurrt. Hattur. Hattur. Fylgja. Fylgja. Hvar. Hvar. Ríkur. Ríkur. Þumalfingur. Þumalfingur. Pennaveski. Pennaveski. Fullur. Fullur. Byrja. Byrja. Grár. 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 Era. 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 Selja. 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 Grænmeti. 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 Ljón. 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 Heimsækja. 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 Badminton. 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 Steikja. Steikja.
Steikja. Steikja. Gráta. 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 Möyr. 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 Grár. Grár. Era. Era. Selja. Selja. Grænmeti. Grænmeti. Ljón. Ljón. Heimsækja. Heimsækja. Badminton. Badminton. Steikja. Steikja. Gráta. Gráta. Möyr. Möyr. Klæðast. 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 Buxur. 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 Klukka. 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 Skór. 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 Senta. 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 Ein. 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 Segðu. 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 Gafall. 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 Spyrja. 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 Blæs. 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 Klæðast. Klæðast. Buxur. Buxur. Klukka.
Klukka. Skór. Skór. Senda. Senda. Ein. Ein. Segðu. Segðu. Gaffall. Gaffall. Spyrja. Spyrja. Blæs. Blæs. Íkring. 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 Tannlæknir. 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 Stöðva. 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 Breyting. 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 Köttur. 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 Bitur. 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 Brut. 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 Ömme. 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 Kaldur. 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 Stól. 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 Íkring. Íkring. Tannlæknir. Tannlæknir. Stöðva. Stöðva. Breyting. Breyting. Köttur. Köttur. Bitur. Bitur. Brútt. Brútt. Ömmu. Ömmu. Kaldur. Kaldur. Stól. Stól.
Klientur. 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 Fíl. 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 Teningar. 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 Með. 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 Nammi. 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 Kvíld. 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 Taka. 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 Skifta um. Skifta um. Skifta um. Skifta um. Telja. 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 Stutt. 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 Klientur. Klientur. Fíl. Fíl. Teningar. Teningar. Með. Með. Nammi. Nammi. Hvíld. Hvíld. Taka. Taka. Skipta um. Skipta um. Telja. Telja. Stutt. Stutt. Tá. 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 Lof. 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 Tekna. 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 Loka. Loka. Loka.
Loka. Ungfrú. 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 Loki. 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 Líkami. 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 Kartöflu. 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 Erfitt. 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 Finnst. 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 Tá. Tá. Lof. Lof. Teikna. Teikna. Loka. Loka. Ungfrú. Ungfrú. Loki. Loki. Líkami. Líkami. Kartöflu. Kartöflu. Erfitt. Erfitt. Finnst. Finnst. Stígvél. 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 Í. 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 Porca. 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 Hayur. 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 Dýragarðinum. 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 Tilstaðar. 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 Kjúklingur. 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 Dyrnar. Dyrnar.
Dyrnar. Dyrnar. Blautur. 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 Hata. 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 Stígvél. Stígvél. Í. Í. Borga. Borga. Hægur. Hægur. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Tilstaðar. Tilstaðar. Kjúklingur. Kjúklingur. Dyrnar. Dyrnar. Blautur. Blautur. Hata. Hata. Íþróttir. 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 Hár. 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 Lím. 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 Kaupa. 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 Kenna. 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 Bæði. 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 Hugsa. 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 Kalt. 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 Dóttir. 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 Skrifborð. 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 Íþróttir. Íþróttir. Hár. Hár. Lím.
Lím. Kaupa. Kaupa. Kenna. Kenna. Bæði. Bæði. Hugsa. Hugsa. Kalt. Kalt. Dóttir. Dóttir. Skrifborð. Skrifborð. Hjálp. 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 Vatn. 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 Kvolpur. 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 Illa. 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 Takk. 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 Binda. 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 Maga. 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 Rétt. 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 Niður. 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 Draga. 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 Hjálp. Hjálp. Vatn. Vatn. Hvolpur. Hvolpur. Illa. Illa. Takk. Takk. Binda. Binda. Maga. Maga. Rétt. Rétt. Niður. Niður. Draga. Draga.
Sætur. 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 Skirtu. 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 Krít. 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 Lána. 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 Frente. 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 Chova. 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 Sterkur. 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 Nemandi. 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 Lágt. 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 Halda. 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 Sætur. Sætur. Skirtu. Skirtu. Krít. Krít. Lána. Lána. Frændi. Frændi. Sjóða. Sjóða. Sterkur. Sterkur. Nemandi. Nemandi. Lágt. Lágt. Halda. Halda. Háls. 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 Matur. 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 Reiður. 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 Ást. Ást. Ást.
Ást. Lifa. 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 Reiðhjól. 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 Hafa. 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 Nautakjöt. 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 Brauð. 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 Aftur. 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 Háls. Háls. Matur. Matur. Reiður. Reiður. Ást. Ást. Lifa. Lifa. Reiðhjól. Reiðhjól. Hafa. Hafa. Nautakjöt. Nautakjöt. Brauð. Brauð. Aftur. Aftur. Veður. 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 Fylla. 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 Þörf. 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 Frænka. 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 Súr. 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 Íta. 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 Sykur. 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 Fljótur. Fljótur.
Fljótur. Fljótur. Gefa. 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 Tígristýr. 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 Veður. Veður. Fylla. Fylla. Þörf. Þörf. Frænka. Frænka. Súr. Súr. Íta. Íta. Sykur. Sykur. Fljótur. Fljótur. Gefa. Gefa. Tígristýr. Tígristýr. Lexía. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Örugt. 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 Fátækur. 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 Pipar. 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 Svínakjöt. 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 Höggva. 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 Deia. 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 Fyrirgefðu. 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 Lexía. Lexía. Aftur á bak. Aftur á bak. Fara framhjá.
Fara framhjá. Örugt. Örugt. Fátækur. Fátækur. Pipar. Pipar. Svínakjöt. Svínakjöt. Höggva. Höggva. Deyja. Deyja. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Sokkar. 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 Langt. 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 Fótbolta. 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 Elda. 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 Hestur. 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 Hamingjusöm. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Mús. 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 Hönd. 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 Skilja. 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 Sokkar. Sokkar. Langt. Langt. Fótbolta. Fótbolta. Elda. Elda. Hestur. Hestur. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Horfa á. Horfa á. Mús. Mús. Hönd. Hönd. Skilja. Skilja.
Falleg. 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 Þykkt. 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 Póstur. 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 Gult. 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 Sett. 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 Umferð. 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 Blár. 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 Vinnur. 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 Faðir. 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 Pils. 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 Falleg. Falleg. Þykkt. Þykkt. Póstur. Póstur. Gult. Gult. Sett. Sett. Umferð. Umferð. Blár. Blár. Vinnur. Vinnur. Faðir. Faðir. Pils. Pils. Fjólublátt. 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 Ljótt. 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 Minnisbók. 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 Fá. Fá. Fá.
Fá. Snákur. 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 Gera. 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 Reina. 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 Quiera. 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 Ropa. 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 Sinkja. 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 Fjólublátt. Fjólublátt. Ljótt. Ljótt. Minnisbók. Minnisbók. Fá. Fá. Snákur. Snákur. Gera. Gera. Reina. Reina. Gera. Gera. Hrópa. Hrópa. Syngja. Syngja. Föt. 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 Stort. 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 Rött. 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 Hrísgrjón. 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 Flytja. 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 Antlit. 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 Hlaupa. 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 Kýr. Kýr.
Kýr. Kýr. Mjólk. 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 Hringja. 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 Föt. Föt. Stórt. Stórt. Rautt Hrísgrjón Hrísgrjón Flytja Flytja Andlit Andlit Hlaupa. Hlaupa. Kýr. Kýr. Mjólk. Mjólk. Hringja. Hringja. Yfir. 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 Sulta. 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 Rannsók Athuga. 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 Geitur. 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 Hvenar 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 hjúkrunarfræðingur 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 Finna. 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 Kanina. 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 Yfir. Yfir. Sulta. Sulta. Rannsókn.
Rannsók. Vé. Vé. Athuga. Athuga. Geitur. Geitur. Hvenar. Hvenar. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Finna. Finna. Kanína. Kanína. Hoppa. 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 Nef. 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 Olboa. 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 Gamall. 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 Tilfinning. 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 Falla. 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 Áhyggjur. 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 Skýjað. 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 Út. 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 Tala. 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 Hoppa. Hoppa. Nef. Nef. Olboa. Olboa. Gamall. Gamall. Tilfinning. Tilfinning. Falla. Falla. Áhyggjur. Áhyggjur. Skýjað. Skýjað. Út. Út. Tala. Tala.
Synda. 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 Fjölskylda. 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 Auðvelt. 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 Mjög. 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 Sjá. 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 Nú. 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 Para. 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 Klára. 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 Veikur. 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 Hádegismatur. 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 Synda. Synda. Fjölskylda. Fjölskylda. Auðvelt. Auðvelt. Mjög. Mjög. Sjá. Sjá. Nú. Nú. Bara. Bara. Klára. Klára. Veikur. Veikur. Hádegismatur. Hádegismatur. Von. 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 Benta. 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 Gott. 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 Svín. Svín. Svín.
svín þyrstur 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 stóraðir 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 dýr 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 sína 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 hæð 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 diskur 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 von von benda benda gott gott svín svín þyrstur þyrstur stóraðir stóraðir dýr dýr sína sína hæð hæð diskur diskur fein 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 busta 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 refur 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 mála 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 vinna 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 lögreglumaður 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 líta út líta út líta út líta út sova sova
Sova. Sova. Glöm. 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 Skäre. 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 Fein. Fein. Bursta. Bursta. Refur. Refur. Mála. Mála. Vinna. Vinna. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Líta út. Líta út. Sofa. Sofa. Glóm. Glóm. Skæri. Skæri. Starf. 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 Fara. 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 Nýf. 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 Jakka. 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 Tapur. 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 Välja. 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 Svarað. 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 Móðir. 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 Stemma. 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 Ungur. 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 Starf. Starf. Fara. Fara. Nýf.
Hníf. Jakka. Jakka. Dapur. Dapur. Velja. Velja. Svaraðu. Svaraðu. Móðir. Móðir. Stemma. Stemma. Ungur. Ungur. Svartur. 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 Læknir. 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 Afsökun. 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 Skrifa. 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 Ganga. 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 Slæmt. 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 Open. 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 Tvöl. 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 Black. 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 Stanta. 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 Svartur. Svartur. Læknir. Læknir. Afsökun. Afsökun. Skrifa. Skrifa. Ganga. Ganga. Slæmt. Slæmt. Opin. Opin. Tvöl. Tvöl. Black. Black. Standa. Standa.
Hlátur. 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 Fótur. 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 Bók. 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 Bjóða. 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 Hundur. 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 Baka. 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 Njóta. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Bros. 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 Draumur. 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 Hlátur. Hlátur. Fótur. Fótur. Bók. Bók. Bjóða. Bjóða. Hundur. Hundur. Baka. Baka. Njóta. Njóta. Eins og. Eins og. Bros. Bros. Draumur. Draumur. Blása. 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 Kennslustofunni. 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 Öxl. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við.
Á bak við. Bet. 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 Morgunmat. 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 Brjósti. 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 Fjarverandi. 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 Þans. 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 Hratt. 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 Blása. Blása. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Öxl. Öxl. Á bak við. Á bak við. Beitt. Beitt. Morgunmat. Morgunmat. Brjósti. Brjósti. Fjarverandi. Fjarverandi. Þans. Þans. Hratt. Hratt. Vaxa. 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 Snerta. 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 Drykkur. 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 Fingur. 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 Frábært. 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 Hætt. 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 Skera. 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 Setja. Setja.
Setja. Setja. Þunnt. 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 Bíðu. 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 Vaxa. Vaxa. Snerta. Snerta. Drykkur. Drykkur. Fingur. Fingur. Frábært. Frábært. Hætt. Hætt. Skera. Skera. Setja. Setja. Þunnt. Þunnt. Bíðu. Bíðu. Munni. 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 Á. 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 Kvöldmatur. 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 Sitja. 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 Foreldrar. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Höfðingja. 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 Auga. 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 Froskur. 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 Hreint. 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 Munni. Munni. Á. Á. Kvöldmatur.
Kvöldmatur. Sitja. Sitja. Foreldrar. Foreldrar. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Höfðingja. Höfðingja. Auga. Auga. Froskur. Froskur. Hreint. Hreint. Grænn. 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 Kennari. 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 Gott. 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 Óhreint. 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 Eldhús. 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 Hittast. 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 Bera. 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 Leika. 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 Svangur. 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 Koma. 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 Grænn. Grænn. Kennari. Kennari. Gott. Gott. Óhreint. Óhreint. Eldhús. Eldhús. Hittast. Hittast. Bera. Bera. Leika. Leika. Svangur. Svangur. Koma. Koma.
Snúa. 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 Önd. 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 Lesa. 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 Armur. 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 Lítill. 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 Hringur. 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 Brjóta. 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 Hlusta. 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 Skólaframboð. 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 Snúa. Snúa. Önd. Önd. Lesa. Lesa. Armur. Armur. Lítill. Lítill. Hringur. Hringur. Brjóta. Brjóta. Hlusta. Hlusta. Skólaframboð. Skólaframboð. Segja. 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 Borða. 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 Eftir. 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 Saltur. Saltur. Saltur.
Saltur. Nota. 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 Fiskur. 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 Taska. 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 Læra. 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 Dýrst. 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 Drepa. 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 Seja. Seja. Borða. Borða. Eftir. Eftir. Saltur. Saltur. Nota. Nota. Fiskur. Fiskur. Taska. Taska. Læra. Læra. Dýrst. Dýrst. Drepa. Drepa.